Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan mekanik andalan kita, Mas Bekem. Kali ini kita kedatangan unit Nissan March. Kita tanya-tanya langsung ke mekanik andalan kita. Ini keluhannya apa ya, Mas? Jadi gini guys, jadi ini mobil keluarnya itu saat di jalan yang jalannya bergelombang itu terasa geduk-geduk ya guys. Itu kayaknya ini di bagian area shock breaker ya guys. Kemungkinan itu ganjelnya itu kurang kencang ya guys. Bagaimana? Ya kita akan mengganjel di jalan ini guys. Ini mobil kalau di jalan itu yang jalannya bergelombang itu rasa geduk-geduk ya guys ya. Nah, kita akan memasang ini karet buat ganjel ya guys. Kita menggunakan karet bekas, bahan bekas. Ini kita bentuk seperti ini ya guys, lingkaran seperti yang ada di sini. Bentuk lingkaran ini ada 3 mat ini guys, buat ganjelan ya guys. Ya, ini kita pasang. Boleh tanya nggak, Mas? Ya siap. Itu kenapa kok bisa diganjel-ganjel itu? Emang standarnya kayak gitu? Ya standarnya sih enggak ya guys ya, ini standarnya bukan kayak gini. Ini cuman apa ya, yang punya mobil itu nggak ada dana lah Buat penggantian part ya? ya. Siap. Jadi ini sementara diakal-akal dulu. Ya pakai karet bekas, ban bekas. Ini ada tiga lembar ya guys. Ini perkiraan aman untuk berapa bulan ini? Ya perkiraannya ya 6 bulan lah masih aman. 6 bulanan masih aman, masih kuat lah. Ntar kalau ada biaya yang punya mobil pasti diganti lah sama yang punya mobil. Siap. Jadi keluarnya cuma ini kerasa bergeluduk-geluduk di jalan keriting gitu. Iya. Kalau di jalan gelombang itu terasa geduk-geduk ya guys, di arah shock breaker. Mungkin itulah karena nggak ada ganjel yang sebenarnya gitu. Jadi yang sebenarnya itu yang orsinil seperti ini ya? Iya, seperti ini. Cuman ini sudah aus. Iya. Ini udah pada pecah ya? Oh iya benar. Pada jebol. Iya ini. Semua. Nih. Guys, kita bisa lihat udah pada jebol, swag. Ini penyebab mobil Nissan March bunyi geluduk-geluduk di jalan keriting ternyata ini guys. Ini harusnya sih diganti, cuman karena faktor ekonomi, jadi ini sementara diganjel dulu untuk meredam bunyi pada shock breaker. Ya, terima kasih atas waktunya Mas Bekem. Ya, siap, sama-sama guys. Ya. Oke. Mungkin sementara itu saja. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan komen. Subscribe. Subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.